Vitumbiko Mumba amenetu ndi phungu wa nyumba ya malamulo komano amachokera ku Mzimba Central Constituency pa chisankho chinachitika pa 16 September 2025. Iwo atu anali running mate wa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Chakwera. Ndenotu Vitumbiko Mumba wa chichokereni pa nthawi imene anasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo komanso kumapezeka ku parliament kumeneko. Anakhalatu ali silent asakumveka kusiyanisa ndi mmene ankachitira kalekale pamene anali running mate wa chipani cha Malawi Congress Party komanso mmene anali nduna ku chipani chimene cha MCP. Ngakhaletu kuti anapita ku parliament komano samamveka ngati mmene zimakhalira kalekale. Ndenotu iwo lero anabwera ku parliament kumeneno amazafotokoza zoti potengera kuti wanasankhidwa ngati phungu wa independent. Ndeno kumene ku parliament anafikiranso side ya phungu a independent amakhala ku mabenchi amenewo ndipo apitiriza kukhala kumeneko ku side ya independent. Nde funso limene likumabwera ndonena kuti ndi chifukwa chani amenewa Vitumbiko Mumba akunena zoti azipitirizabe kukhala side ya independent, sakufuna kupanga switch kupita side ya chipani cha Malawi Congress Party kumeneko parliament. Ndipo tengano ndi mmene anayankhulira Vitumbiko Mumba chifukwa ndoti anabwera kuzayankhulapo after patatenga nthawi. Ndiwo akunena zonena kuti iwo pa chisankho chinachitika pa 16 September ku Mzimba Central Constituency kumene iwo amachokera anasankhidwa ngati independent MP. Ndeno kumene ku parliament akuyenera kulemekeza zimene anthu aku constituency kwawo anasankha posankha iwo kuti akhale independent MP. Ndeno kumene ku parliament apitirizanso kulemekeza zimene anthu anasankha chifukwa kuna zonati ku constituency kumeneko kulibe munthu mmodzi amene anabwerapo kuzafunsa kuti ndi chifukwa chani akupitiriza kukhala side ya independent komanso ngakhale mfumu mmodzi komanso akuti ngakhale olo mfumu imodzi palibe imene abwerapo kuzafunsa kuti ndi chifukwa chani akupitiriza kukhala mbali ya independent kumenekotu ku nyumba ya malamulo. Ndenotu anapitiriza kufotokoza kuti ngati pazakhale maganizo oti apite akakhale side ya chipani china chake kande kuti ndi chipani cha Malawi Congress Party, chiganizo chimenecho sangangoza chipanga yekha akuyenera kuzapita ku constituency kwakeko kukapanga konzati anthu kumeneko kuti kodi apite mbali iti, apite mbali ya chipani cha Malawi Congress Party kapena apite kuti azachita kufunsa ku constituency ku. Komano iye anamaliza ndi kunena zona kuti mumtima mwake ndekuti akadali membala wa chipani cha Malawi Congress Party mumtima amaganizira limotero, koma ndekuti physically ndekuti ndizosiyana. Ndeno funso nkumate nchifukwa chani munthu akumanena zoti mumtima akumaganizira kuti adakalibe membala wa chipani cha Malawi Congress Party komano physically akuchita zinthu zosiyana. Nkhani tu ndionena kuti mukakumbukira mbuyo pang'ono pamene chipani cha Malawi Congress Party chinkachitisa ma primaries ku chipani chimene cha Malawi Congress Party amaoneka kuti Vitumbiko Mumba samafunidwa. Amene samafuna ndekuti pasogolo panali Richard Chimondo Banda chifukwa ndeti anayesesa njira zonse kuti athane ndi Vitumbiko Mumba asapezeke kuti ayimira chipani chimene cha Malawi Congress Party pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ndenotu Richard Chimondo Banda kunali kuyesesa kupanga njira zosiyanasiyana paja kunali kusintha madera anthu oti azaponye pa chisankho ndekuti ma delegates kunali kusintha mayinaso wakhala zochitika zosiyanasiyana ku constituency ko amapeza zona kuti Vitumbiko Mumba amapangidwa sidelined pajatu mpakana kunafika point oti anthu kumenyana kumeneko osatira ake Vitumbiko Mumba komanso osatira Adamson kuseri Nkandawire amene amafunidwa ndi Chimondo Banda kuti ayimire chipani cha Malawi Congress Party kumeneko. Paja nkhani zimene zija kunapeza zoti MCP mosogozedwa ndi Chimondo Banda anapanga njira zawo mpaka unachitika ma primaries kumeneko. Aja amene anapeza zoti Maxwell Cholera ndamene anakaonera chisankho chimenecho nkumazanena kuti Vitumbiko Mumba analuza pa chisankhocho chonsecho. Vitumbiko Mumba osanauzidwe zoti kuli ma primaries. Zitatero ndikuja kunapeza zonena kuti Vitumbiko Mumba anathamangira ku court, apita ku court zinayendesedwa nkhani zija kupeza zoti kumene kuja court linalamula kuti chisankho ndekuti chichitikeso. Akuluakulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party apange njira zonena kuti kuchitikeso chisankho ma primaries achitikeso. Komano zinapeza zoti makosana amene wa MCP Chimondo Banda ndi timu yawo anapeza zoti amangopanga ma trace tactics
ndi cholinga chofuna kupanga frustrate a Vitumbiko Mumba. Kumapeto wake inapeza kuti nthawi yatha yoti akalembese ku bungwe la Malawi Electoral Commission, m'malo mwake anangopita kukalembesa ngati independent. Chitabwera chisankho ndekutino anapeza zoti a Vitumbiko Mumba apambana pa chisankho chimenecho. Aja amene anayikidwa ndi a Chimwendo Banda anapeza zoti sizinayendere, analuza. Nkutheka kuti zinthu ngati zimenezi zikuwapangisa amene a Vitumbiko Mumba kumayankhula zinthu ngati zimenezi kuti ngati akupita kumene ku side ya chipani cha Malawi Congress Party ku parliament akuyeneka zonena kuti akapange konzati ku constituency kumene amachokera ku Mzimba Central. Komano chinthu chimodzi chimene mungapange notice ndi chonena kuti nthawi imaphunzitsa. Mukukumbukira bwinobwino pamene amene a Vitumbiko Mumba anali a running mate komanso nduna ya zamalonda mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, kunalitu zochitika zambiri. Amaoneka kuti anali mphamvu kwambiri, amayankhula kwambiri makamaka mu nyengo ya kampeni, ndekuti amatha mawu kwambiri. Mukakumbukira bwinobwino pa nthawi imene anapita kukapereka ndalama achipepeso ku mabanja amene azibale awo anazaphedwa pa ma demonstrations amene achitika mu zaka zambuyomu kumanda ku Zolozolo, ndekuti a Vitumbiko Mumba anayankhula mawu kwambiri, anatha mawu kwambiri kuthera apita mu nthalika. Koma panopa ndekuti anapita ku silent chimodzimodzinso amene ankachitira a Richard Chimwendo Banda paja nawonso, ndekuti nthawi imeneyo chipani cha Malawi Congress Party chikulamula, ndekuti anali mphamvu kwambiri, amatha kuyankhula mene angathe kuyankhulira. Akumachita kunena zona kuti zitukuko amagawa ndiwo. Mano nthawi inapeza kuti inawaphunzitsa, inakhazika chete. Bolako panopa a Chimwendo Bandawo timatha kuwaona akuyankhula ku parliament. Komanonso mukapanga notice toni yawo ya Chimwendo Banda imachita kuonekeratu kuti inasintha simene inalili. Ndekuti no amene a Vitumbiko Mumba zoti ali ku parliament sizikumvekaso. Ndeno kusapezeka kwa a Vitumbiko Mumba ku side ya chipani cha Malawi Congress Party nkuthekaso kuti amalingalira mu nyengo zimene anakumana nazo pa nthawi imene kumachitika ma primaries amene ku Mzimba Central constituency. Nde apa akunena kuti muntimamo ndekuti ndi a chipani cha Malawi Congress Party, komano physically ndekuti akupanga zinthu zosiyana. Kodi zimene zikutanthauza chani? Sizikutanthauza division ku chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuti kuli kugawanikana ku chipani chimene cha MCP. Paja masiku ambuyomu a Jesse Kabwera ajamayankhula chipani cha Malawi Congress Party anabwera kudzanena kuti ku chipani chawo cha MCP kulibe division ina iliyonse, zoti kuli kusemphana. Anthu enake anagawanikana makampu kumeneko ananena kuti ndi zabodza. Komano potengera ndi zimene akuyankhula a Vitumbiko Mumba zikuonesa kuti kuli makampu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Paja mu nyengo ya kampeni ku chipani chimene cha MCP kunali makampu angapo. Kunali kampu yoyamba masogozedwa ndi a Richard Chimwendo Banda, ndekuti anali ndi timu yawo ku chipani chimene cha MCP. Ndekuti kampu yawo kumaoneka kuti kunali a Catherine Gonani-Hala, ndekuti ndi anthu ena ndi ena kumeneko. Ndekuti mbali naye kunalinso timu ya a Vitumbiko Mumba. Ikapitanso ndekuti kwa ma MP aku Lilongwe uku kunalinso kampu kumeneko. Kunali kampu ya uja Baba Steve Malondera, komanso ndekuti naye ndi anzake ngati achina Noah Nkaka, achina Robin Lowe, ndekuti kunalinso ngati achina Ezekiel Ching'oma ndi katimu kawo. Ndenonso after kuluza zisankho ndekuti makampu anapitirira kukulira ena kumabwera poyera kumachita kuna zoti samafuna ndi kumva dzina lomwe la a Lazarus Chakwera ngati a Sylvester Yuba James paja amachita kuneneratu kuti iwo ndi membala okhazikika wa chipani cha MCP, komano amadana kwambiri ndi a Dr. Lazarus Chakwera. Komanso kuli mkuluja Alex Major oku Asunguja, nayenso nde amachita kuneneratu kuti kuyambira a Lazarus Chakwera ndi neki yonse amafuna itagumuka kumeneko. So ku chipani chimene cha MCP makampu ndithu aliko ambiri. Kuthekatu muni maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunayo zoti a Vitumbiko Mumba abwera kuzasemekeza kuti iwo apitirira kukhala mbali ya independent ku parliament. Komano muntimamo ndekuti ndi a chipani cha Malawi Congress Party, koma ku parliament kokhako ndekuti sakupanga za chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ngati maganizo amenewo alipo tifotokozeni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitakupezani mosavuta.